Merḥba yes-wen, ncallah ad tilim bxir. La vidéo n wass-agi, aytmaten, ad d-nemmeslay ɣef terbaɛt n la JSK. Nezwir s unejmaɛ i d-yellan iḍelli gar tkebbanit-agi n Mobilis akked la direction-agi n Ɛacur Cellul. Akken diɣ ad d-nemmeslay ɣef l'équipe n réserve i ikecḍen zdat terbaɛt n CRB. Terbaɛt-agi n CRB tuɣal d akucmar i terbaɛt n la JSK, terbeḥ les seniors, terbeḥ les catégories-agi nniḍen. Ad d-nuɣal ɣer l'affaire Poumioura Traoré akked lmanager-is akked lmacakil-agi i yesɛa di terbaɛt n la JSK. Donc, uqbel ad nkemmel sujet n wass-agi, ad wen-d-iniɣ yeɛṭikum ṣṣeḥḥa aṭas, aṭas, ɣef les likes-nwen, ɣef les abonnés, ɣef uɛiwen, ɣef kullec, ɣef kullec, kullec, ad wen-d-iniɣ yeɛṭikum ṣṣeḥḥa s tussda wid yettɛawanen la chaîne-agi akken ad timɣur, akken ad tennerni, ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen s tussda, aytmaten, wid d-ikumantin ur sen-rriɣ, ad wen-d-iniɣ semḥet-aɣ, parce que le programme n Remḍan yuɛer mliḥ, mliḥ. Ur nettaf ara akka lweqt bac ad nripundi, kra n yiwen ad nripundi di les commentaires, ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen, les commentaires-nwen qqareɣ-ten, u yeɛṭikum ṣṣeḥḥa aṭas, aṭas. J'espère win umi ur d-ripundiɣ ara ur yerfi ara, la chaîne-agi attan la chaîne-nwen, aytmaten. Yawan fi tebɣam commentit-d, yawan fi tebɣam ceggɛet-d les messages, yawan fi tebɣam lḥaǧa akkagi ad nehḍer fell-as, ulac problème. Ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen i tikkelt nniḍen. Ad nezwir, aytmaten, s l'équipe n réserve i ikecḍen zdat terbaɛt n CRB. Terbaɛt-agi n CRB i yuɣalen d akucmar i terbaɛt n la JSK. Même l'équipe n les seniors, aytmaten, nxeṣṣer zdat terbaɛt-agi n CRB. L'équipe n réserve, yuma mi nerbeḥ tarbaɛt n Wifaq Sṭif, aytmaten, sufella n wannar n 1er novembre di Tizi Uzzu. Nniɣ-awen-d akka, l'équipe-agi ilaq ad tprofiti akken ad terbeḥ timliliyin i d-iteddun, bac ad taẓ aṭas ɣer le podium. Malheureusement, iḍelli nesruḥ le match-agi, tarbaɛt-agi n réserve ccḍen sufella n wannar-nsen, 1-0 zdat terbaɛt-agi n CRB, aytmaten, tarbaɛt-agi n réserve sruḥen 3 points s wazal-nsen. Nettmenni les prochains matchs, ncallah, ad récupérer les points-agi. Nettmenni diɣ l'équipe les seniors, au moins ad d-ɛawḍen lexsara-agi, neɣ lqunṭa-agi i ṭṭfen les supporters n terbaɛt n la JSK, aytmaten. Même nekk ma texṣer l'équipe n réserve, ttenḍerrayeɣ, même nekk ma texṣer l'équipe n réserve, ur beqquɣ ara, mer ttafeɣ l'équipe n la JSK, les seniors ad rebḥen, l'équipe n réserve ad rebḥent, même les catégories nniḍen xedment les résultats. D wagi d projet di terbaɛt n la JSK. Malheureusement, aytmaten, tura le classement n terbaɛt-agi mačči yella ara akka d le classement i f ara nṣeḍḥi, mais ilaq ad profitin les matchs, aytmaten, i d-iteddun akken ad qerben aṭas ɣef le podium, bac ad qeḍɛen tarbaɛt n Muludya n Lezzayer akked terbaɛt-agi n CRB i yellan deg imeḍqan imezwura. L'équipe n réserve, aytmaten, neẓra l'équipe n seniors ur iḥun ara, aytmaten, deg ubrid iṣeḥḥa lmacakil, neẓra-d igemmaḍ ur llin ara stable di l'équipe-agi les seniors. C'est normal ad nwali même l'équipe n réserve, aytmaten, ur ttilin ara igemmaḍ, ad terbeḥ timlilit, ad texṣer timlilit, ad temɛadaleḍ. Di la JSK useggas-agi, aytmaten, malheureusement. Ad d-nuɣal ɣer lḥaǧa nniḍen diɣ i yeɛnan anejmaɛ i d-yellan iḍelli, zeɛma gar tkebbanit-agi n Mobilis akk la direction n terbaɛt n la JSK ɣef uqerruy-nsen Ɛacur Cellul. Iḍelli, aytmaten, nniɣ-awen-d akken anejmaɛ-agi ur sɛa d acu lḥaǧa tajdiṭ ara d-yawi i les supporters n terbaɛt n la JSK. Yiwen d nekkini, anejmaɛ-agi ttwaliɣ-t belli d anejmaɛ bac ukan ad kalmin urfan-agi, urfan les supporters n terbaɛt n la JSK. Xerṣum ɣef les résultats-agi i xedmen zdat terbaɛt n Wifaq Sṭif ɣef tuffɣa di la coupe. Neẓra-d les supporters rfan mliḥ, mliḥ, même ɣef les joueurs, ɣef le rendement. Neẓra-d aṭas i yemmeslayen ɣef la direction-agi. C'est normal ad d-ffɣen ad d-inin ad nxemmem anejmaɛ. Mais aytmaten, anejmaɛ-agi iḍelli, yeɛni anejmaɛ di tkebbanit n Mobilis, nniɣ-awen-d iḍelli, takebbanit i yuɣen 75% les actions di terbaɛt n la JSK, ad xedmen anejmaɛ, aucune déclaration, aucun communiqué, ama di la page-nsen officielle, ulac acemma. Ad s-tiniḍ imferrǧen-agi n terbaɛt n la JSK d zzyada i ten-sɛan. Les supporters n terbaɛt n la JSK ssawalen-asen-d kan mi ara ɣerqen. Ma ur ttilin ara les résultats, ma ur xeddmen ara les résultats di lstad-nsen, ad ssawalen les supporters n terbaɛt n la JSK akken ad ɛawnen l'équipe-nsen. Neẓra-d les supporters, aytmaten, leḥmala-nsen ar l'équipe-agi, fiḥel ma nnan-aɣ-tt-id, mačči d nutni ara ɣ-d-issawalen chaque fois akken ilaq ad teččarem lstad bac ad yili les résultats. Awa xaṭi. Tarbaɛt n la JSK, les supporters-ines ma ad d-mmeslayen ɣef lmerkaṭu, jamais tettakem-asen tameẓẓuɣt. Ma ad d-mmeslayen, ma ad d-awin imdanen ara ixemmen di l'équipe, aytmaten, ad tesɛu les capacités, jamais smeḥsisem-asen. Les supporters n terbaɛt n la JSK ma ad demandin lmerkaṭu iǧehden, jamais smeḥsisem-asen. Les supporters n terbaɛt n la JSK, mi sen-tessemḥasem ara ad tḥeṣṣim, aytmaten, ad sen-d-ssawalen i les supporters. Ass-agi takebbanit-agi n Mobilis, aytmaten, yeɛni nwen tura anejmaɛ ad yili mebla la presse, mebla ma Llant les déclarations bla ma xemmen-d communiqué, ad sfehmen lḥala-agi n terbaɛt n la JSK, ad sfehmen i les supporters anejmaɛ-agi ar wacu i yewweḍ, d acu i d-teffɣen lfayda deg unejmaɛ-agi. Mi nekk ẓriɣ belli ulac lfayda deg unejmaɛ-agi, mais au moins ad d-répondin les supporters-agi n terbaɛt n la JSK i iḥemmlen le club-agi deg wulawen-nsen, akken ad sen-ikkes ciṭuḥ au moins n uɣbel à l'équipe-agi n la JSK. Imi ay atmaten tesɛam lḥeqq akken ad terfum ɣef les résultats, tesɛam lḥeqq akken ad terfum ɣef la direction, mais ticki d leḥwayeǧ i ten-yeɛnan ay atmaten. Iḍelli ffɣen-aɣ-d s communiqué anda d-mmeslayen ɣef l'affaire-agi n Traoré, ur d-mmeslayen ara ɣef unejmaɛ-agi d-yellan gar-asen akked tkebbanit-agi n Mobilis ay atmaten, bac ad sfehmen i les supporters d acu i d iɣeblan n terbaɛt n la JSK, ar wani i yessaweḍ unejmaɛ-agi. Anejmaɛ-agi yessaweḍ, nnan-ak belli Brahim Zafour dayen di terbaɛt n la JSK, c'est bon, yekfa uɣrum-is di l'équipe-agi. Mais Brahim Zafour, normalement, acḥal ayagi ifuk uɣrum-is di terbaɛt n la JSK, xaṭer lmerkaṭu i yexdem, ulac wi d-yennan lmerkaṭu, ay atmaten, yelha, ulac wi d-yennan les joueurs-agi i d-yewwi fkan-d zzyada l'équipe, lmerkaṭu-ines yefcel 100%. Normalement, mi iruḥ Ǧamal Mlad, ad t-itbeɛ Brahim Zafour, ay atmaten, mi iruḥ Buzidi, ad itbeɛ Brahim Zafour, xaṭer ur sɛiɣ d acu n zzyada i d-wwin i l'équipe. Ama d lmerkaṭu mi d-wwin amyurar, ama d ayen yeɛnan l'entraîneur, ẓram l'entraîneur i ɣ-d-wwin bac ad iṭṭef tarbaɛt n la JSK. Tura ay atmaten ad nuɣal ɣer l'affaire-agi n Mamadou Traoré i d-yewwi Ɛezdin Aǧudi di lmerkaṭu-nni. Mais ay atmaten tura, lmanager-ines yeddumandi akken ad yawi les droits-ines, neɣ d acu yemsefham di lkuntra-agi. Netta yesya bac ad yaf les solutions, ad yemsefham akked la direction n Ɛacur Cellul, bac ad xellṣen, neɣ ur ẓriɣ ara amek yemsefham di lkuntra n umyurar-agi. Mais amyurar-agi, nnan-ak yusa-d ar Tizi Uzzu bac ad yemyay d wid i yeskelfen s l'affaire-agi ustenyi n Mamadou Traoré di terbaɛt n la JSK, ad yemyay d lmanager, neɣ ad yemyay d wigi i yeṭṭfen akkagi ay atmaten adossier-agi n Mamadou Traoré. Ur ẓriɣ ara wanect-agi, yella-d même wawal belli sqerqren-t-id di l'hôtel n Tizi Uzzu, neɣ l'hôtel-agi n Ɛacur Cellul. Ur d-ufin ara amek ara yemsefham yid-sen. Mamadou ay atmaten, asmi d-yusa terbaɛt n la JSK, lmanager-agi-ines ur yeḥḍir ara mi yestenya, d annect-agi i yeǧǧan balak ur yexdim ara akka n wawal-nneɣ. Yeǧǧa l'équipe-agi-nni ccɣel ur d-imeslay ara ɣef wannect-agi. Inuda akken ad yaf la solution bac ad yemsefham la direction-agi, moi, xaṭer amyurar-agi neɣ lmanager-agi-ines, ma i d-yawi amyurar, l'équipe ad yestenya, yessaweḍ yestenya di terbaɛt n la JSK. Ayen teffi temsefhamem, neɣ ayen akkagi thedrem bugar-nwen ay atmaten, ad yawi akka idrimen. Tura ulac wi ixeddmen baṭel, mais yufa-d la direction ur tesmeḥs ara ɛla ḥsab n wayen n déclaration-agi d-ixdem, yenna-ak ad ruḥeɣ ad cektiɣ la FIFA. La direction n terbaɛt n la JSK, communiqué i texdem di la page-nsen officielle, répondin ɣef wannect-agi, nnan-ak lmanager-agi ur yesɛi ara ḥetta d lḥeqq di terbaɛt n la JSK. Nutni ssen-yasen umyurar-agi ɛadi. Tura l'affaire ay atmaten ad tt-ifrun d la FIFA, l'affaire-agi n Mamadou Traoré akk la direction n terbaɛt n la JSK, la FIFA kan ay ifrun annect-agi. Ad fkeɣ lḥeqq i lmanager-agi n Traoré, awen-d ad skidbeɣ tarbaɛt n la JSK neɣ ad skidbeɣ la direction-agi. Mais je pense nekkini la FIFA kan ay ifrun adossier-agi. L'affaire-agi n Mamadou Traoré ay atmaten ma tecfam meslayeɣ-d fell-as. Nniɣ-awen-d, tura ma d lmanager-ines tura Traoré-agi, xaṭer Traoré-agi diɣ iɛedda ɣef terbaɛt n la JSK ay atmaten merra. Amyurar-agi tura i iɛeddan ɣef terbaɛt n la JSK, est-ce que d ṣṣeḥ d lmanager n umyurar-agi? Neɣ am akka xeddmen dagi? Tura ak-d-awiɣ amyurar akkin-nni ifaz merra, ma ssawḍeɣ ad qennɛeɣ akken la direction-agi ad s-stenyiɣ umyurar-agi, ad awiɣ lmelḥ ufus am akken qqaren. Tura est-ce que yella-d wannect-agi d ṣṣeḥ, xaṭer tura amyurar-agi yebɣa ara ad yefḍeḥ la direction-agi ussan iɛeddan, xaṭer d amyurar i iḥemmel les supporters, d amyurar même les supporters n terbaɛt n la JSK ḥemmlen amyurar-agi. Traoré ay atmaten i iɛeddan am akken wen-d-nniɣ ɣef l'équipe, amyurar ifazen mliḥ mliḥ. Tura est-ce que d ṣṣeḥ d lmanager wagi-nni, neɣ kan akka iproposi-d amyurar-agi i la direction n terbaɛt n la JSK, Ɛezdin Aǧudi, mbeɛd yewwi-t-id yestenya-yas. C'est normal, ma akkagi msefhamen, ad yawi lḥeqq-is normal. Tura netta yenna-ak la FIFA ara yefrun annect-agi. Mais ussan iɛeddan meslayeɣ-awen-d, nniɣ-ak d acu d lmeɛna-s tura amyurar aqdim i iɛeddan ɣef terbaɛt n la JSK ad d-yawi amyurar, acuɣer mačči zeɛma tik d lmanager-nneɣ ara iruḥen ad inadi imyuraren ifazen ad ten-id-awin, xaṭer tura les managers ay atmaten ttdiplasin, ttruḥun, sɛeddayen-d même akkagi ussan di l'Afrique, ad ẓren imyuraren ifazen, ad kontaktin akkagi, ad ttnadin timussniwin-nsen. Mais mačči kan akka amyurar zeɛma ad k-d-iproposi amyurar, truḥeḍ ad t-id-tawiḍ kan akka, mebla ma teẓriḍ les capacités-ines, mebla ma teẓriḍ d acu n le rendement i d-yefka i terbaɛt n la JSK. Nwala-d zik aytmaten les Africains i d-ttawin la JSK, neǧḥen merra, les Africains i d-ttawin la JSK, aytmaten, xeddmen-d, ttaken-d le plus i l'équipe-nneɣ. Ussan-agi tineggura-agi, les Africains i d-nettawi akk ar terbaɛt n la JSK, wellah lɛaḍim, ḥaca lexṣara n yidrimen aytmaten akked les salaires-nsen i ttaɣen di terbaɛt n la JSK. Ur neẓra kra le rendement ameqqran, ur neẓra d acu d-ttaken zzyada i l'équipe-nneɣ. Ncallah tarbaɛt n la JSK ur tettxelliṣ ara annect-agi. Ncallah l'affaire-agi i tikkelt nniḍen ad tɛeddi ɛla xir, xaṭer nettwala-d les affaires-agi daymen neǧḥen deg-sent iberraniyen aytmaten, ama les entraîneurs, ama les joueurs, ama d imyuraren ay stenyin. Tarbaɛt n la JSK i ixeṣren akked les supporters-ines daymen i ixeṣren les affaires-agi yeɛnan surtout di la FIFA. Aytmaten, ttɛedday-d akka l'image-agi ttwaliɣ-tt di Facebook, nnan-ak la chaîne-agi Lheddaf tewweḍ-d ar usuji n terbaɛt n la JSK ila ayen, acuɣer ur d-mmeslayen ara fell-as, nnan-ak wwḍen-d kan ar usuji-agi, nnan-ak yeǧǧa-yaɣ lweqt, الوقت يداهمنا. Ur ẓriɣ ara tura d acu ttḥewwisen les supporters n terbaɛt n la JSK neɣ les pages-agi d les supporters-agi n la JSK, mi ak-qqaren wwḍen-d ar winat-agi ar usuji-agi ur d-mmeslayen ara fell-as. Tettraǧum tura la chaîne-agi n Lheddaf ad wen-d-tawi lḥeqq-nwen, neɣ d acu i tettraǧum? Neɣ tettraǧum la chaîne-agi n Lheddaf ad d-temmeslay ɣef terbaɛt n la JSK d iɣeblan-agi yellan di l'équipe, neɣ acu i tettraǧum? Ur ttraǧut ara akken la chaîne-agi ad d-temmeslay fell-awen a Leqbayel. Kenwi i yeẓran d acu i iḍerrun l'équipe-agi, teẓram d acu d iɣeblan di l'équipe-agi n terbaɛt n la JSK, teẓram d acu i iḍerrun di l'équipe-agi, mačči alamma truḥ-d Lheddaf ad d-temmeslay fell-awen. La lǧernan-agi déjà, acḥal d abrid i d-mmeslayeɣ fell-as, deg lǧernan-nsen déjà, skiddiben ɣef les supporters n terbaɛt n la JSK. Chaque fois ad wen-d-ssufɣen, ad wen-d-inin Musa Ṣayeb ad yuɣal terbaɛt n la JSK. Mbeɛd, mu tečči ara d Musa Ṣayeb, ad d-ssufɣen, ad k-inin ataya Naṣer Bwic yebɣa ad d-yas ar terbaɛt n la JSK, Mobilis ad t-id-tawi. Sinna, mbeɛd, mu tečči ara Naṣer Bwic, ad d-mmeslayen ɣef Meddan Ḥakim, daɣen ad wen-inin belli atan qrib ad d-yas ar terbaɛt n la JSK. D wagi d amecǧernan, d wagi d amecǧernan Lheddaf, d wagi i d aǧernan compétition. Ad skiddiben fell-awen, mbeɛd ad ken-iɣiḍ lḥal, ma d agella la chaîne-agi ur d-temmeslay ara ɣef terbaɛt n la JSK. Wa Leqbayel ur ttraǧut ara akken amecǧernan-agi ad wen-d-yawi lḥeqq-nwen. Lḥeqq-nwen twalam-t anda iruḥ, lḥeqq-nwen teẓram-t, lḥeqq-nwen teẓram amek i t-ččan. Tarbaɛt n la JSK teẓram amek ara tt-setten wigini. Ça veut dire, ur ttraǧut ara bac ad wen-d-mmeslayen fell-awen, ur ken-ittɣiḍ ara lḥal ass-agi, xaṭer merra les chaînes, merra les plateaux aytmaten contre tarbaɛt n la JSK, ilaq ad tfiqem a les supporters n la JSK. Ihi, newweḍ-d ar taggara la vidéo, nettmenni-awen xir di hna, ncallah, ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen, ad wen-d-iniɣ ṣṣeḥḥa lfaḍur-nwen, ar tikkelt nniḍen, ncallah, ma yekteb Rebbi.